Ngayikima urukundo rwanyu turamukanye wese aduze ikiganza hano urukundo rwanyu wese aduze ikiganza hano uhera ibubafu tuca iburyo turirimba abisi buzuye ubujyajya uteye imbere abisi buzuye ubujyajya uteye imbere. Hey, let's go! Ndabakunda cyane Imana si Yohani. Oh la la, oh yeah, oh yeah. Imana iguhinduriye amateka n'abantu bahinduriye uko bahora bakuvuga ko Imana iguhezagiye kumurura inzira Singubesha na shetani arakwegera akakubwira umutima abatakwemera ukiri buzima uburenganzira bw'ubuzima abisi bazohate bayo tuzogenda nanjye izere reke abisi babaye mucana umugenzi ni umwana abisi buzuye ubujyajya amashari n'inzikoni byinshi uteye imbere biraba bagashaka uzaperereze ukiri buzima amashari n'inzigoni byinshi uteye imbere biraba bagashaka kuva abisi buzuye ubujyajya amashari n'inzigoni byinshi uteye imbere biraba bagashaka kuva iyo yabubatse irangaye niyo yahindutse iri mu myanya ifuruka haleluya aho bari bamabuka garatete baramara bitwatu iyo bakubonye tuza babyandike nibi babyandike ko bikoze babyandike nibi ko bikoze tuza kakati sini aku pernah kose gila
Diego. Usiwaambie akachango na kukuna uwakumane katwale kukapimya kuchobisumuza ukasanga kapimwa murengera ivyo bikansiga ivyo bikanyobera aho ndi oza nza kukuraba kongere uzaramane tuyande udaca biro bikaramura maso y'inyana Subiri uruti unatayo zogita taje uye mugahika kanyakanate
Est-ce que ça va? Kusanya tujya mahera. Nacho nuru yani turusiga. Tame nutamba kake. Wewe. Est-ce que ça va? Okay, tunapiga kazi jinsi ilivyo. Herve, twende. Kusanya tujya mahera. Nahoro uburume cyane turusiga. Tame nutamba kayege. Bakaeja n'ubutoni bwego. Tuone. Guitar. Sabe. Ashe. Tuone. Let's go. History. Sikiliza history. Tuone. Show love. Mtoto wa Lazaro kutoka Kibimba mpaka Muhanga kwenda Kitega mpaka Mushashia. Tuone. Yaga lokole. Kama kisuga kamchukua. Hapana ruturu mbele. Hiyo piano walifunga mbele, hakuna kitu kabisa. Huko hakuna. Wala engineer sound huku mbele kuko piano tusikii kabisa. Sasa vitu gani? Ya. Wala na. Piga tena. Ya. Merci beaucoup. 1, 2, 2 hivyo. Una muzitwa mbele yetu.
wapi?